Илдар Ханигур Борисовикты интересурбекки сылгадире жокуускай социально-экономическая сайдытын тухынан урага үгіз өрету тарьер. Олортан бир тыын бапруғынан кен корат соларын оңыру болар. Сехеле бейхи корреспондент кепсир. Мусылга Джокускайга 12 сол участогар өрөмен барар. Олыхигер Кальвица, Пирогова, Жарницкого, онна Свердлова, Тютулуса, Сильбехиты Тегурюхтех. Улахан Юля Чернышевская атан улусага национальная медицина кенегер тиер солга барда, билеген абизной шассы, тенне хатын өрекка тие Жарницкая атан улусага хуллахичар. Онна табылырынгы бетербедах объектар бутын бұйылыме хағалан бетерен рэвит, автодорожны улуса, Свердлова. Олеген был тутулла хаджар объектар, битер сроктара балаган иен битэхэге. Он круговой дарбытын холовра, бу круговой лапатны беге алтынней ортутур битерер бүк болу. Сибир улахан круговой строительный рынок аттыр бар болар, бе строга алтынней битэхэге дейхэ. Эми Алтынней бүт Үтечіраев улусатын селегесі тега. Олар әрі солу балағанын маңнығы күнігер ары яқтыра. Бұны делеттен солға асфальт бүрігіні уран сағалы яқтыра. Кәлім бүдемеян декусы көрікка соларын ұлалылар. Хылайы ремонт барар тұбыста. Атын мүлтіқағы солар күдігеке қалылар бұлар. Асынной сүрін солары қаңырдылар. Бұл еме әлбәғеде Чернышевская, Кулаковского мяғылынылар. Өшеде оғаны үле бары тұрар. Келинг время еще и было. А там остальные жерги еще и было другого. А там постепенно он манан бар. Еще ведь дах такого он нахта. Два года назад здесь последний раз была. С по сравнению с двухгодичной давностью лучше. Мы так выходим, выходим на тротуар, дорога мы полахтар на букетники, боило сове на идем, как будем. А там мы сидели на гурде, а на брахта вот дар еще и бая коня волгут. Упсай солары мюнигер бусылга республику на кин коротахна тутан агас 100 миллион тирлер. Жукуске сайдыгер тухла мутура халауран солу тупсарывле, ики тенчи сурбе, ики сылгадере, тихигин баспакка барыга. Оннан ан кетан ар миллиард сол кубай көрүлле. Сынын Илдархан яғына бесылла бламытын бейжі оңырпыпут. Ол бұлан егер ағуғанча улыса кербеді, ол ағуғанча улыса, опсай, опсай ділината тауғанча километр болыр. Эте, кедінші оңағыз, икедінші өрбекке хылға тұтылықта улысалар. Ураққа Манесерге қарбақ жеттен көріні салғыры, ұсы темен объекттерін үрімеуінің онына тұтылтын түміктері, саңа медицина кейіндерін тұту керек тұрыр. Оны тәне барыс қолаларға 2 сменаны толыры суықын ұрыр сұрық бар, әлбі қайысқаны тарер документ қорат, қаз бірде лұқты ағыр тұғыланыр. Оксана Устинова, Владимир Павлов, Саха телевидениеде, Джокускай.